IRG volon kacepati along. Kopi kamathasi nang linang kacepati dun loma. Kacurli hints tame nili OA lapen la pula kala pila gubasar la son la beauty contest hints tame nili modeling hints tame nili happy glass nili la hints ka lapen nili karbiatum ansa se paprang nang lapen sim nang cepati dun iga Konsari lapen. Pisar pi kupilo. Konsari lapen pesar pike cek lapen la kacikok arjang ingwe Pisar pi ke? pesar pi ta isi red lo amang atorje Piniku kupilo. piniku laki amen si piniku pucat laki karbi alim so pimarato kachini mape Siling kupilo. seleng laki arloson lapen so pimaratum ta en mi lapen seleng ke